Senina Mamre si lit kita i bas ingan enda, pertama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken i bas pengarak-ngarak ras lias ate Tuhan banci denga silakoken PA Mamrenta i bas wari si sendah. Janah pe isapa kami kam Mamre kerina si lit i rumah, ntah pe i ja pe kam ringan bas paksa enda, selamat bergabung ras selamat mengikuti PA Mamrenta i bas wari si sendah. Jadi, senina Mamre, sibenaken PA-ta i bas wari si sendah. Ogenta ibuat i bas Imamat 18 ayat 24 seh 30. Temata sirangi perbahanen si melket, enda kari ibabai tuan rumahta si pertama. Jadi waktu ras tempat iendesken kami man kam. Bujur. Senina Mamre si kelengi Tuhan, mari dage i bas menai PA-nta enda, sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 227, siendeken kari ayat si pemena ras si peteluken. Katakenlah man pusuhku, tepangkenlah bas ukurku, ngidu-ngidu kegeluhenku, tetapkenlah pengarapenku, pegadarlah kinitekenku, alu Kesah ras KataNdu. Kam Tuhan me penampatku, kuendesken bandu geluhku. O Yesus, Kam me penalemen, kuasaNdu me jadi galamen. Pegadarlah kinitekenku, alu Kesah ras KataNdu. Mari dagena, sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan Dibata kami. I bas si gejapken kami tetap lias ras perkuah ateNdu, si tetap nemani kegeluhen kami. O Tuhan, i bas paksa enda, enggo ka pejumpakenndu kami ras piga-piga senina Mamre kami i bas ingan enda. Lako ate kami, Tuhan, ngelakoken PA Mamre kami. Amin pe gia PA enda ilakoken kami secara online. Tapi Tuhan, la ngkurangi ketutusen ate kami, ketedehen ate kami tetap guna ndekehken kataNdu. Bage pe kerna senina-senina Mamre kami kerina, Tuhan, i bas paksa enda. Sangana ras kami i bas ngikuti PA Mamre enda, isehkenNdu kerina man bana damai sejahtera, o Tuhan. Amin gia i bas situasi COVID-19, si erbahan kerina kegiatan la banci erdalin normal bagi biasana. O Tuhan, tetap kami erpengarapen, Kam tetap si njaga kawali kami. Gelah kami kerina, Tuhan, tetap i bas sehat ras mejuah-juah, janah tetap banci idahiken kami dahin kami. Terlebih banci pe idalanken kami peribadahen kami man baNdu. Bage me Bapa, ibenaken kami PA Mamre kami enda. Hadir kami tengah-tengah kami, i bas pemena nari seh pendungina. Sebab Yesus Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Senina Mamre si kelengi Tuhan, seh paksana kita megiken pengogen Pustaka Si Badia, si jadi bahan ogenta i bas paksa enda, si ibuat i bas Kitab Imamat 18, ayat 24 seh 30. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, Imamat 18, ayat 24 seh 30, bagenda nina Kata Dibata si tersurat. Ola ipemelketndu bandu alu perbahanen si la bersih enda. Sabap bage me perbahanen kalak perbegu si erbahanca ia la bersih. Bage me kap perbahanen kalak perbegu si ngiani taneh si lit i lebe-lebendu. Janah ia ipelawes Tuhan, gelah banci kam bengket. Perbahanen kalak erbahanca maka taneh e la bersih. E maka iukum Tuhan taneh e, janah ibahanNa maka iutahken taneh e bangsa si tading i je. IlakokenNa kerina perbahanen si ciga ate e, e maka negeri e lanai bersih. Tapi kam la banci bage. Kerina kam subuk kalak Israel, ntah pe kalak asing, arus maka undang-undang ras perentah Tuhan. Alu bage maka la kam iutahken taneh e bagi iutahkenNa kalak perbegu si ngianisa ope denga kam. Ietehndu maka ise si ngelakoken apai gia perbahanen si ciga ate, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata. E maka nina Tuhan, "Patuhlah man perentah-perentahKu. Ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e ope denga kam. Ola ipemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai. Aku kap Tuhan Dibatandu." Seh i jenda kata Dibata, janah temanta sekalenda e me kerna sirangi perbahanen si melket. Tujunna e me gelah Mamre meteh maka ciga ate Tuhan perbahanen si melket erkiteken Dibata pe badia. Sipeduaken nambahi si ngena ate Tuhan, e me lagu langkah si bersih. Senina Mamre si kelengi Tuhan, Kitab Imamat enda e me kitab si nuriken uga kerna Dibata mpersingeti bangsa Israel arah suruh-suruhenNa Musa gelah nggeluh badia, uga arusna ersembah guna aturen-aturen nggeluh si ngena ate Tuhan. Janah senjalanen ras temanta enda, maka sirangi perbahanen si melket nina, tangkas ndai arah ogenta, uga kerna sejarah enca bangsa Israel ipedarat Dibata i bas perbudaken bangsa Mesir nari berkat ku taneh Kanaan. I ja bangsa Dibata enda ate Dibata gelah ula sempat ngusih perbahanen kalak Kanaan si nembah man dewa Molek. Ipersembahkenna anak-anak man dewa Molek alu itutung. Erlua-lua, mabuk-mabuk, perjudin ras si debanna. Enda me gambaren-gambaren i bas bangsa Kanaan, i bas paksa si e. Janah senina Mamre, sendalanen pe ras enda, adi sinen ku kinita kegeluhenta genduari enda, enda me si igelari pekat nina, ntah pe penyakit masyarakat. Megati sibegi, baik i surat kabar ntah pe media-media televisi, hal sada enda lanai asing man banta. Pemberatasen pekat nina e me penyakit masyarakat. Si piga-piga hal i jenda si maksudkenna e me perjudin, minem-minemen keras, erlua-lua, penyalahgunan narkoba, free sex, ras si debanna. Enda kerina gambaren-gambaren si real genduari tengah-tengah kegeluhenta. La saja ngenca i kota-kota besar, tapi pe enggo seh merambah ku kuta-kuta. La padah kita ngerana terdauhen kota besar ninta, la padah Jakarta si belasken ntah pe Bandung, tapi Taneh Karo pe enda enggo jelas kal idah uga perlahulina erkiteken pekat enda, penyakit masyarakat. Melala sidah i jah warung remang-remang nina. Tenda biru nina. Bahasa si deban, tapi seri maknana. Enda gambaren-gambaren bahwa perbahanen si bagenda merupaken hal si ilarang Tuhan ndai. perbahanen si melket nina. Jadi enda me tanggung jawabta selaku Mamre, gelah min i bas kehadirenta selaku Mamre. Setidak-tidakna kita ula ikut muat bagin i bas si enda. Sebab enda jelas silangenna ate Dibata. E maka, terdauhen nina ikatakenna, adi i bas kitab Imamat enda, kerna perjabun, je pe turikenna, ula kam ngusih bagi perjabun kalak Kanaan nina. Sada hal si langenna ate Dibata i bas perjabun kalak Kanaan e me perjabun antar saudara. Antar saudara ntah pe perkawinan sedarah nina gundari. Jadi kai si tertulis i bas Pustaka Si Badia enda ternyata lit denga gambaren i tengah-tengah geluhenta genduari. Lit ka perkawinan sedarah. Enda situhuna la sesuai ras Kata Dibata, bage ka pe la ka sesuai ras peradatenta, khususna kita i bas kalak Karo. Kalak Karo kerinana iatur alu mehuli, alu adat. La padah lebe seh ku perkawinan sedarah. Kalak si erturang saja pe enda sangat-sangat njagai kinihangkenna antara ia biak erturang. Tapi i bas bangsa Kanaan, bagenda me gambaren-gambaren si melket si ibelasken i jenda. E maka senina-senina Mamre, i taneh Karo genduari, adi ngerana kita soal narkoba, enda enggo seh ku kuta-kuta, hampir kerina pelosok enda enggo imasuki narkoba. Banci sibayangken, uga pagi masa depan kutanta enda, 10, 20 tahun nari ku depan. Banci saja sontar kerinana, janah lanai bo lit pagi generasi si iarapken kita, si banci mbangun kutanta Taneh Karo enda. Enda me beratna tanggung jawabta selaku Mamre, guna banci ikut kita muat bagin i bas pemberantasen penyakit-penyakit masyarakat enda. Tentu, i bas si enda pe labo enda mesukah, sebab guna memberantas sada enda labo banci bagi si membalik telapak tan. Sebab enda si terjadi, banci erdalin, labo serta-merta erdalan alu bage saja, tapi tek kita ada oknum-oknum tertentu i balik sada e kerina. Tentu guna memberantas sada enda, labo banci langsung ku objekna kita reh si berantas ia, lang. Ada orang kuat i balikna. Tapi ertoto kita, sitotoken ka ia, gelah kalak si bagenda, ia pe banci igejapkenna bahwa kai si ilakokenna e pe merupaken perbahanen si salah. Jenari ietehna maka e langenna ate Dibata, gelah alu bage banci isurutina, janah banci ipengadina. Enda me kuakap harapenta. Jadi, ula lupa kita ertoto, gelah sitotoken ka kutanta enda, sitotoken ka inganta tading enda, gelah ndauh kerina kegeluhen-kegeluhen masyarakat i bas penakit-penakit masyarakat enda, ntah pe penakit-penakit si langenna ate Tuhan enda. Terlebih, kita selaku Mamre harus sebagai contoh ras teladan, la kita ikut terlibat i bas penakit masyarakat enda. Enda me si banci sitik ituriken kami arah penggejapen kami. Bujur. Mari ras kita sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 350, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh Mewari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedaumin si ilat, meger metas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh mewari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Ya, bujur man kam tuan rumah selbagi mewakili kita Mamre i bas wari si sendah. Janah jenda pe sitik kutambahi kerna oratenta i bas berngi si sendah. I ja ibuat ndai bas Imamat 18 ayat 24 seh 30. Tema sirangi perbahan si malket. Adi cerita kita kerna si malket, enda tentu hal si menjijikken, si la ngena ateta. Sebab la pedah si baba i bas Kata Dibata, adi malket tentu si la mehuli, si la mejile. Enda me harus si hindari i bas kerina kegeluhenta. Tapi i bas wari si sendah, i ja i bas ogenta maka tangkas ikatakenna, kita kerina anak-anak Tuhan harus ngelakuken si ngena ate Dibata. Tapi kenatanna melala hal-hal menyimpang si la ngena ate Dibata. Maka i bas temata jenda, sirangi perbahanen si malket, enggo melala kal penyimpangan-penyimpangan si nibahan kita selaku manusia si ciptaken Dibata untuk njagai doni enda. Enggo mbue penyimpangan, maka sieteh pe megati mon-mon si lakokenta la mehuli, tapi kita ka erbahan pertimbangan gelah banci enda erdalan ka. Contohna, mungkin i bas perjudin. Ya, adi hiburen labo dalih ninta. Si lakoken perjudin ndai, dungna talu. Lit ka je rasa penasaren. Terus, ya, pagi cubaken ka, menang ka. Banci ka kap enda sada penghasilen te tadungna. Jadi, ku je me ia usur tarik ulurna kerna Kata Dibata si bas kegeluhenta. Jadi, kepeken i bas wari si sendah, maka tangkas kal ikataken i bas ogenta ndai, la ngena ate Dibata, ciga ate Dibata kalak si ngelakoken si enda ndai kerina. Jadi, adi enggo me kapndu ate Dibata ciga nandangi kita, uga nari nge kapndu nina ngalo-ngalo kita, adi enggo me ciga ningen, adi kata ciga, enggo me kap ibenterken, lanai me enda salah sada barang si berharga sama sekali. Enggo iambekken ia ku ingan sampah bage. Tapi erkite-kiteken kita salah sada anak-anak Dibata, ciptaan Dibata si sangat berharga untuk njagai doni enda, maka enda ka pe rulih-ulih ka Dibata mbereken sada pengampunen. Jadi, senina-senina Mamre, baik kam si rumah pe, erpala-pala kita ngelakoken si mehuli, si la ngena ate Dibata, mari ras-ras kita si pedoh i bas kegeluhenta nari, gelah banci Kata Dibata tetap tading i bas kerina kegeluhenta, janah banci ka kerina kita pe ndatken pasu-pasu simpar i bas Dibata nari. Jadi, enda me kuakap sitik kata tambahen, gelah enda pe banci menjadi motivasi man banta kerina Mamre si lit i bas kutata. Bujur. Sope lenga si endesken man pendetata untuk ngelayasi PA Mamreta bas wari si sendah, mari dage ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 249, siendeken kari ayat 1 ras 5. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedangNdu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, gaten meterem atenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Mata ukur nare bana, gelah peratena siangkat, adi geluhta ikepkepna, tentu malem kal ateta. Si ngikut pedah Dibata, gaten meterem atenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Ya, mejuah-juah man banta kerina Mamre si kelengi kami. Shalom. Ya, sekali nari, shalom. Ya. Bagem meriah ukurta kerina Mamre si kelengi kami, banci denga kita ngerana i bas Kata Dibata, aminna pe melalui online, tetapi la e menjadi penghalang man banta i bas ndatken pengajaren kerna Kata Tuhan. I bas minggu si sendah, isuguhken man banta kerna penyakit sosial. Enda i bas renungenta. Tema e me sirangi perbahanen si melket, dalam rangka peran gereja notabene Mamre i bas guna pehuliken keadaan i ja pe kita ringan. Jadi, adina garis belin ndai, i bas bimbingenta lit piga-piga isebutken, narkoba, free sex, erlua-lua, warung remang-remang, bage pe judi. Tah lit denga ka nge si deban pe. Kekelengen Tuhan, kubenai lebe i bas pembahasenta i bas Imamat 18 ayat 24 seh 30. Enda kata persinget nandangi bangsa Tuhan, e me bangsa Israel, dengan pengalamen si enggo inanami, ilalui oleh bangsa Israel, bage pe si bakal ialoken. Jadi, si bakal ihadapi. Jadi alu bage, lit dua dimensi. Dimensi yang pertama, e me pengalamen si enggo ilalui bangsa Israel, e me tradisi Mesir. I bas tradisi Mesir, lit perbahanen si melket i bas, notabene si isingetken i bas renungenta, enda berkaitan ras beribadah man ratusen dewa-dewa. Enda tradisi i bas Mesir si pernah iidah ntah sape isaksiken oleh bangsa Israel. Enda perbahanen si melket. Ras si peduaken dalam dimensi masa akan datang, e me i tanah Kanaan. sampai nanti di tanah Kanaan, tentunya ihadapi bangsa Israel ka tradisi-tradisi kalak Kanaan. Tradisi-tradisi kalak Kanaan pe enda lit kang kaitenna dengan penyembahan berhala-berhala, dewa-dewa, jadi igelari dewa Baal dan sebagainya. Ikategoriken ku bas perbahanen si melket erkite-kiteken lit ritual si tidak jelas i bas penyembahan berhala-berhala e, dan puncakna ntah sampai akhirna lit ka i je pesta seks. Jadi, dua dimensi si itengeti i bas berngi si sendah si suguhken man banta. Mesir pe situhuna berkaitan dengan dewa-dewa, bage pe Kanaan dengan dewa-dewa, tapi si jelas kal i bas wari si sendah, i bas renungenta Imamat 18, memang ana si oge mulai ayat 1 nari, sada perikop enda, ayat 1 seh ayat 30, perbahanen si la bersih e, e me kerincuhen ntah sape lua-lua nandangi kalak si la kin arus. Kalak si la arus ndai i jenda nina, erturang, erbibi, ya, melala ndai ituriken i bas Imamat 18 enda, e perbahanen si melket nina i bas renungenta i jenda. Jadi, adina i bas teksta, perbahanen si melket memang hanya itu ya, hanya hubungan seks si la arus, si la arus, si la kin banci bage me. Tapi enda terjadi i bas masa bangsa Israel. Ras i bas latar belakang Mesir dan Kanaan, perbahanen si melket e me nembah berhala, alu bage Dibata erkelangken Musa mperingeti, mpersingeti bangsa Tuhan, maka adina ilakokenndu perbahanen si melket e, hubungen seks si la arusna e, seri kam ras nembah berhala nina. Jadi kai ateku je si kusingetken, uga makana ikataken seri ras nembah berhala, e ncidahken identitas ntah sape eksistensi diri kita sebagai umat Tuhan. Adina la kita ngergaken temanta, berarti kita la ngergaken Dibata. Dibata menekanken i jenda gelahna kerina umatna, gelahna kerina bangsana badia. Gelahna kerina bangsana badia. Em pe alasen maka i bas ayat 24 ikatakenna, bage me kap perbahanen kalak perbegu si ngingani taneh si lit i lebe-lebendu. Kai ndai isingetken i jenda seterusna? Janah ia ipelawes Tuhan. Erkiteken lagu langkahna e, ia ipelawes Tuhan. Gelahna banci kam bengket. Erkiteken kalak ah ndai erlagu langkah la mehuli, erkiteken erlagu langkah la mehuli, itelen taneh nina ndai, e makana ipelawes Tuhan me kalak enda. Ipelawes Tuhan kalak si erlagu langkah la mehuli ah ndai, gelahna min bangsa Tuhan e banci bengket. Ertina lit min bedana bangsa Tuhan e ras kalak ah ndai. Dikune bangsa Tuhan ka pe melakukan hal yang sama, berarti lanai lit je wibawa Tuhan, lanai lit i je kebadiaan Tuhan. E maka, ketika kita njaga dirinta, e ertina kita sedang menjaga wibawa Allah i bas kegeluhenta. Engkai? Sebab kita merupaken gambaren Dibata. Jadi, alu bage, adina sicurnaken dirinta, sicurnaken temanta, e ertina kita sedang mencurnaken Tuhan. Jadi, enda me si idah i bas renungenta i bas wari si sendah. Jadi, alu bage enggo sieteh bahwa i bas mata Tuhan, kalak erlagu langkah si la mehuli, erlagu langkah si melket, la ngena ate Tuhan. Ipelawesna, adina ndai i jenda katakenna itelen taneh, ma bagenda nina ma, itelen taneh, ipelawesna. Jadi si paling parahna I bas ayat 29 nina, adina kalak si erlagu langkah la mehuli, si erlagu langkah melket, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata. Meh, jadi sama saja dengan orang yang lain. Seri saja ras kalak si enggo ipelawes ndai, berarti la kita ngasup ncidahken jati diri sebagai umat Tuhan. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, secara khusus Mamre, adina tradisi-tradisi si enda, tentuna i bas Perjanjian Lama, i bas Perjanjian Lama pe perbahanen si melket idah. Kai e? E me peristiwa Sodom dan Gomora. Enda teridah i bas Sodom ras Gomora. Me bage hubungen seks si la arus. Enda si idah i bas Sodom dan Gomora. I bas Perjanjian Baru pe lit ka nge biak erlua-lua. Mungkin banci si inget uga Tuhan Yesus, ya, ndatken lit kalak si erlua-lua tertangkap basah oleh, apa ya, berarti ini peristiwa si enggo terjadi. Jadi, alu bage, kai enda ukumenna? Si pemena ndai e me lanai ia ikira jadi anak-anak Dibata, bangsa Dibata. I bas Ulangen 23 ayat 17 seh 18, kuogeken ya. Ulangen 23 ayat 17 seh 18, enda pe pandangen Dibata kerna lagu langkah si la mehuli. Nina bagenda, "La banci kalak Israel pendahinna erlua-lua i bas rumah pertoton kalak perbegu, subuk ia dilaki ntah diberu. Duit si icariken alu dalan si bage pe la banci ibaba ku rumah Tuhan Dibatandu, janah jadi penggenepi sada sumpah. Ciga ate Tuhan man kalak si pendahinna erlua-lua i rumah pertoton kalak perbegu." Jadi arah si enda, sikap Dibata ngidah hal si e, ciga ate Tuhan lagu langkah kalak si erlua-lua, uga maka ndai ikatakenna i rumah pertoton kalak perbegu ndai, bagi enggo ndai kusingetken bahwa puncak penyembahen ndai kari lit je pesta seks. Jadi bage me makana i bas perbegu nina. Bage pe ciga ate Tuhan duit i bas ulih pencarin erlua-lua. Bage ndai isingetken i jenda. Sada nari teks kuogeken man banta i bas Perjanjian Baru. I bas padan si mbaru, e me 1 Korinti 6 ayat 9. 1 Korinti 6 ayat 9. Nina bagenda. 1 Korinti 6 ayat 9, kuogeken. Tentu enggo idahndu maka kalak si la adil la dat bagin i bas Kinirajan Dibata. Ola tipu bandu. Kalak si erlagu la mehuli, si ntah si nembah berhala, ntah perlua-lua, ntah erlagu la mehuli sapih-sapih dilaki, e pe la ia dat bagin i bas Kerajaan Surga. Berarti teologia Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru seri memandang hal si la mehuli enda. Jadi enda ia perpulungen si nikelengi Tuhan. Jadi, alu bage sada kesimpulen man banta, ternyata perbahanen si melket enda dari dulu enggo kepeken lit. I bas sanga jaman Perjanjian Lama pe enggo lit. Sebelum Tuhan Yesus pe enggo lit. Dan zaman Tuhan Yesus pun sudah ada. E maka kuakap gundari pe lit nge. Gua nge. Milit nge, Bang. Lit ma. Ue. Melala oke kini ya. Si pasti, si jelas, bicara lit pe, kita ula kena ku je, maka kini. Jadi, kita ula kena ku je. Jadi, ateku ngatakenca, walaupun kejadian enda enggo lit dari dulu sampai sekarang, tapi tugas kita sebagai gereja, e me, lako banci yang pertama, engkawali dirinta, segelahna la terlibat i bas perbahanen si macik, i bas perbahanen si melket, si peduaken, menghambat ntah sampai mengatasi. Uga kita banci ikut terlibat i bas mengatasi masalah e. Jadi nina pertuanta ndai, kai nindu ndai? Ya, lang penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat ndai, pekat ya, penyakit masyarakat. Erpekat, adi kuakap ndai erpekat, anak erpekat enda sekongkol. Bukan sekongkol, tapi pekat nina ndai penyakit masyarakat. Jadi, kita harus berperan dalam rangka mengatasi enda. Engge kin ia. Jadi, enda me ia perpulungen si nikelengi Tuhan. Engkai maka bage? Sebab adina salah sada enda enggo ngkenai kita, tentuna lanai kari sikap. Banci si cek sada-sada. Narkoba misalna, enggo kita kena narkoba, lanai bo turi-turin. Perukurenta pe lanai bo sikap. Nande bapanta pe banci sitokohi, keri sinasana banci lit. Bage kin ia. Jadi, adina enggo kena narkoba, mekuah ateta. Si peduaken free sex. Enda lanai menghargai. Erlua-lua, lanai njaga kebadian i bas geluhta. Remang-remang. Enda pe terjadi, si terjadi, si la mehuli. Judi, judi e me jujur dilarang, nina bage kin ia. Jadi, anak judi enda me jujur dilarang, ma labo mehuli, la sikap. Jadi, seterusna kerina. Jadi, alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, si peduaken ateku ngatakenca, maka marilah kita bersama-sama ikut mendukung gereja dalam rangka memberantas hal-hal si la mehuli enda. Makana tah lit keluarganta si enggo kena salah sada, harus direhab. Rehab secara mandiri, rehabilitasi secara mandiri, uga kin rehabilitasi secara mandiri enda, ngerembakken diri man Dibata. E ngenca kuncina, e kal ngenca si banci si nelamatkenca generasi kita. Kerina enda harus rehab secara mandiri. Ana ningku, rehab secara mandiri dalam rangka ngerembakken diri man Tuhan. Ana jelas tandai Tuhan e, tentuna ndauh bas kita nari hal-hal si enda. Jadi, bage me kuakap, tah salit ka pe temanta ntah kade-kadenta si enggo masuk terjerumus ku bas hal-hal si bagenda. Jadi mari siberi ruang segelahna banci sisampati asa gegeh kengasupenta. Tapi si paling penting, uga personalnya banci merehab diri sendiri. Si paling penting kal kita lebe ola kena i bas hal si bagenda. Bage, ana enggo kena, enggo lit sitik pergulutna, bage kin ia. Jadi, enda kuakap si banci itambahi kami i bas berngi si sendah, duana ndai pertuanta enggo ngerana, ana pertuanta Bapak Evan ndai kataken nana melket ningen e menjijikkan nina, bage kin ia. Jadi, labo baban-baban ku tengah, bage me kirana. Tapi bicara budi-budiken pe si melket ndai eteh ka nge. E makana sadarlah kita, mari sirembakken dirinta man Tuhan, segelahna banci e si membentengi kita. Jadi enda kuakap si banci ituriken kami. Bujur. Gundari enggo seh kita guna pepulung persembahan pengataken bujurta. Guna si e mari dage si angkat puji-pujinta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 385 ayat 1 kari siendeken. Babalah persembahen si merindah ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia. Gelah tetap berena pasu-pasuNa man kerina manusia. Gelah tetap berena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Marilah sidungi PA-nta ras kita ertoto, ertoto kita. Mbelin kal pengataken bujur kami man Tuhan, bas berngi enda banci kami erlajar kerna pengajaren kerna Kata Tuhan, segelahna ngasup kal kami njagai kebadian diri kami, seh maka tuhu-tuhu ermulia kal Tuhan i bas kerina kegeluhen kami Mamre GBKP. Bapa, iperlengkapi Kam kami segelahna tetap paguh kiniteken kami ngasup ngerembakken diri man Tuhan, e jadi benteng man kami. Aminna gia i bas genduari enda pe lit denga praktek-praktek si la mehuli, si ituriken pe ndai i bas renungen kami. Tapi pengarapen kami, erkite-kiteken kami mbiar man Tuhan, tentuna e jadi salah sada motivasi man kami, segelahna banci kami membentengi diri kami pe. Mekuah kel ate kami, Bapa, nandangi anak-anakNdu si enggo terlibat pe i bas hal-hal si melket rikutken renungen si ibahas kami berngi enda. Pengarapen kami, Tuhan si erkuah ate, makaiken gerejaNdu bage pe pihak-pihak si deban, gelahna ras-ras kami bekerja sama, segelahna asa gegeh kengasupen banci iminimalisir kami kerina pelaksanaan si la mehuli e. Sebagai gereja Tuhan, perlengkapi Kam, sebab i bas gerejaNdu pe lit nge komisi HIV AIDS si berhadapan langsung ras narkoba, free sex, ras para korban HIV. Perlengkapi Kam kerina komisi segelahna banci jadi perpanjangen tangan Tuhan guna menyelamatken generasi-generasi doni enda, secara khusus generasi GBKP si lit i tengah-tengah kuta kami. Bujur dage, o Tuhan Dibata, bahan makana tambah warina, tambah tetap gegeh kami i bas encidahken kebadian diri kami i lebe-lebe Tuhan. O Tuhan, meriah ukur kami Mamre sektor Kolose menjadi tuan rumah i bas berngi sendah. Pasu-pasu Kam Mamre sektor Kolose segelahna banci ergegehna ngasupna pe ia cidahken kemulian nandangi Tuhan, talenta-talenta si lit Tuhan si masu-masusa banci ipake guna muji gelar Tuhan saja. Bage pe kerina Mamrendu i japa pe ringan sebelang-belang GBKP enda pe endesken kami man bandu. Tuhan tetap si makaiken Mamre menjadi satu wadah, satu sarana guna pemuliaken Tuhan, seh makana Mamre pe jadi gegeh gereja i bas ndalanken tri tugas gereja i tengah-tengah gereja Tuhan. Bapa kami si ni Surga, enda me dage pengarapen kami, kataken kami bujur, dat kami berita maka i bas masa-masa COVID-19 enda pe tingkat kesembuhen enggo meningkat, ras angka kematian enggo menurun. Pengarapen kami, Tuhan, tetap erdahin, segelahna termotivasi kami njagai diri kami, bage pe kerina tim medis si bergerak guna banci menolong nampati pasien, bahan makana ia pe banci tetap ukur i bas melayani, ras tek kami bahwa Tuhan si nemani engkawali ia pe. Enda me dagena pengarapen kami bangsa ras negara kami, bahkan doni enda pe. Desken kami kerina man Tuhan, segelahna banci lebih baik keadaan kami. Bujur Bapa, i bas kebaktin kami enda enggo desken kami persembahen, aloken Kam, ajarindu gerejandu i bas makaiken persembahen enda jadi kebayaken, bage pe tambahi gegeh ngasupen man kami, erbeluhna kami ersembah man Tuhan. Jabu-jabu kami kerina anak-anakndu, Kam si nggemgemisa, Kam si njaga kawalisa pe. Bujur Bapa, enda me dagena pengarapen kami, dengkehken Kam kami Tuhan, reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si dat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Jadi, bujur sikataken man Tuhan, erkiteken i bas PA Mamreta bas wari si sendah, enggo banci silakoken erdalin alu mehuli. Janah ikataken kami bujur man kam pandita kami, enggo banci kita ras-ras guna pebagasi Kata Dibata bas wari si sendah. Jenda erpengarapen kami ngataken man senina Mamre kami kerina i japa pe kita ringan, gelah tetap sijaga kebadianta, sijaga kesehatenta, gelah pasu-pasu Tuhan tetap bas kita kerina Mamre-Mamre si lit i bas doni enda. Endam kata kami, kami sektor Kolose, mewakili menjadi tuan rumah i bas PA Mamreta ngataken selamat man banta i bas ngelakoken PA Mamre ras kerina Kata Dibata banci jadi pergegeh man kita kerina. Bujur.